Alas 12:45 kasuudmang maagahon kan magbungkaras ang sarong kasulo sa Likop Street, Barangay Poblasyon, Baleno, Masbate. Natumtumnin kalayo ang sarong residential house na ikinadamay kan duwang nakaparadang pampasaherong bus asin sarong mini dump truck. Sigun kay Fire Officer Juan Brando Martinez, an officer in charge kan Baleno Fire Station Office, uminabot sa ikaduwang alarma ang kasulo na pigtarabangan apulahon kan mga residente asin man iba-ibang BFP stations sa pagdaraid na lugar. May mga bystander doon, mga tao doon na nakakita na doon talaga nagsimula yung apoy sa likod daw ng bus. Kasi sumabog yung bus nung mainit na siya, sumabog yung dalawang bus kasi di ba yung bus, ang makina niyan ay sa likod. So yun ang aming i-determine, alamin namin kung talagang doon talaga nagsimula yung apoy. Sa inisyal na impormasyon, abuton sa 15 milyones pesos ang winalat na danyos kan insidente. Okay naman, wala pong ibang naapektuhan ng mga residential na mga bahay. Isang garahe, saka isang boarding house na partial yung boarding house. Partial na sulog. Tapos in-evacuate namin yung mga tao doon na nagbo-board. Sa presente, padagos pa ang piggigibong imbestigasyon kan otoridad sa kausa kan insidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.